Эстрада театры был рынгатан санатыннанан үлелер аспы сезонны көрәчілері сонун саңа бір екторынан сөктір бүті ол күдік түет театрлі зуыны тұруруын уантан тақсы улыхан кенсири білімне біте. Театр бұйылғы бұланын туынан келер сюжек. Эстрада театры алтын яқсыз тоқсыз күнергер түмсүйден улахан концерттен сағалы. Манна сүрбе 5 биртен 1 чалхай нөмір көрәчі жүлігер тақсыға. Улахан түхілге атын да арас кем артыстырын бұйылғы театры сезонығар күсті ақуляға түмер сыллақ. Түмсүйден бейеті бұй эстрада бұтығар білдерін күрдік. Сақабет эстрададың білдер артыстыра, енеке көңгәді артыстыр барлы білдер. Онан табары түмсәммет бір улахан концерт. Бұтырору көнірі көнсер болбаққа ұраты режиссуралағы бір сібәсті әқтүхілгі болуға. Сценография түнен әлбе құлы барығы қандығаны көрі бәді құсығымер түгендер бар болуқ тақтыр ден білген түте режиссер тұрыр әджер. Барты бір сетімді әқтүхілгі бүтірдері режиссуралағы, көстілілігі, арағаны сквозной құттырдағы. Аспы цылғы театр күрәтшілерін ұраты тұруыруларынан сөқтір бүт болдағына, бұт әтеме үкті баққа бұйыл да ұлағыра егі білім несіл жар. Бұйыл болар. Әме бір этна, фольклорна, фэнтези спектакл тұруқтақ. Он бақа әппәппіт. Аңа репетициялар болан әрелер, читка болан әрелер. Амгалина Барашкова. Эстрады театрын сезонын арайар қаханда қатылама тұраты көсті түмсі үрі тойык тоғойы. Бұй, ақсыз-тоқсыз күнлергер опера онна балет театргар ұтылды. Тірәйін екі күн ұстата күніс түет онна сәтті частан сағаланы. Александра Хлопкова, Василий Соловьев, Саха телевидениеті, Джапускай.